Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 11 ari bulan 8 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepunka Iban enggau berita tu. Perintah menua deka meri agih belanja khas 25 juta ringgit kena bantu raban dagang indu di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka agih belanja khas nya kena bantu raban dagang indu ti mujur di Sarawak ngemansangka dagang sida. Mungkin usahawan wanita yang telah berjaya, mereka hendak mengembangkan lagi perusahaan mereka hingga ke peringkat global, dan sebab itu saya memberikan peruntukan khas untuk wanita melalui Affin Bank, di mana kita deposit 25 million and that fund is meant to help those who are going to expand their business, their economic activity melalui pinjaman yang bank boleh agihkan kepada usahawan tersebut. Ia maksud ke jaku tu ba aum pengarang berita udah ti berjadi ke Hari Induk Peringkat Menua Sarawak tahun 2024. Premier mega muji serta netap ke pengawal induk ti sama ngemansang ke menua tu. Mayu macam pemujur udah diayan ke raban induk di menua tu enggau menua luar. Beserimbai enggau Hari Induk ke tahun tu, enam anugerah diberi ngagai raban induk ke tanda terima kasih ke pengawal enggau bantu sida. Tu nyengkaum anugerah Premier kategori Tuai Induk, Orang Dagang Induk, Pemekoh Sosial Induk, Pemujur Khas, Gerempung Ti Nyulut enggau Tuai Nembiak Induk. Dulu lagi hari tu Premier bisa berjadikan inisiatif baru ianya Senior Citizens Health Benefit SCHB ti dipejalai ke Opis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa. SCHB nyediakan bantu berubat pesakit luar cara cashless maksimum RM500 setahun ke siku orang tuai. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik enggau Raban Bansa diatu benung merambu mayu macam atur kena nambah ke penyampau rakyat. Menteri ya Datuk Seri Nancy Shukri madah ke pengawal tu kena bersedia napi menua maju lebuh datai ba tahun 2030 enggau tikas penyampau orang induk bertubuh bisik serta penyampau raban orang tuai ti agi tinggi. Datuk Seri Nancy madahka sida nengah Upis Perayat Ngau Pemansang Ruang Bilik Malaysia LPPKN cakah ngatur program ti ulih meransang rakyat beruang bilik ngambil ulih beranak bertelesak nambah ke tubuh. Itulah menjadi tanggungjawab kami untuk pastikan kita dapat menambahkan lagi penduduk kita. Sebab kita tidak mahu, sebab kita sudah tahu bahawa pada by 2030 kita akan menjadi negara age nation. Jadi dia punya gap itu terlalu besar. Jadi sebab itu kita perlu menggalakkan lagi. Kita mengadakan program, macam-macam program untuk menggalakkan orang berkahwin, untuk menggalakkan orang untuk hamil, dapat anak, you know. Tapi itu adalah jadi usaha yang kami tidak dapat hentikan. Ia maksud ke Jakotok ngagai pengarang berita sepengudah program pengerai ke pemerti hati pasal pengerai seksual Universiti Malaysia Sarawak Unimas berserimai ngau Hari Ruang Bilik Pengelantang ngau pengerai Raban Nembiak ke diatur ba Kampung Surabaya Hulu Kuching. Barang siapa ti udah lebih 10 tahun aktif ngena lesen memandu Malaysia kelas B1 atau ke B2, boleh ngau minta program khas lesen kelas B1 atau ke B2 ngalih ngagai kelas B. Sapik Menteri Pengangkut Dato' Hasbi Habibollah Madah, program tu dekat dibuka ngagai Mensia Mayu berengkah hari 1 hari bulan 10 tu. Ini untuk orang yang dah mempunyai lesen B2, B1 lebih daripada 10 tahun dan tidak mempunyai kes saman, tidak ada rekod dan sebagainya, walaupun dah lebih. Tapi kalau banyak kes, saman belum bayar, inilah macam-macam blacklist dan sebagainya, mereka juga tidak layak untuk mendapatkan lesen tu lah. Ia madah sidak tidak ngau program tu seminak berbayar RM160 kena mayar ungkus operasi bapalan alai ngambil lesen. Ia maksud ke Jakoto ngagai pengarang berita, udah pengawak nutup bantu lesen memandu B2 my lesen peringkat Dun Kalaka ngau Dun Kerian di Seratuk. 1,771 ikut orang bak sitak Dun Kalaka ngau Kerian nerima lesen motosikal kelas B bak program tu ti udah dipejalai ke kena 25 hari bulan 5 nyentuk ke 20. 21 hari bulan tujuh tu tadi. Sama bisi datai nya Adun Kelaka Mohamad Duri, Adun Krian Friday Belik enggau Kepala Direktor Opis Pengangkut Jalai Eddie Fadli Ramli. Ngenang penyampau kes bebadi nyawa ketegal penusah jalai alun ba taun siti tu kemari, Datuk Hasbi Habibollah madahka 6,024 kes bisi dirikutka. Penyampau nya bisi nambah 9.46% enti dibandingka ba taun 2022 ti ngerikutka 5,671 kes bebadi di serata Malaysia. Ari penyampau nya, 4,489 kes bebadi nyawa iya nya sida ke mai motosikal. Iya madahka di Sarawak bisi 378 kes bebadi nyawa dirikutka ba taun 2023. Dan sebanyak 198 adalah kemalangan maut yang melibatkan penunggang motosikal tahun 2023 di Sarawak. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah pengawa nutup bantu lisin memandu B2 MyLesen peringkat Dun Kelaka enggau Dun Krian di Saratok. Sukan Malaysia Sukma Sarawak taun tu dikarapka ulih ngadaka atlet ti bekualiti kena ngarika Malaysia masuk sukan ti beprestij tinggi. Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka tu beguna bendar kena nentuka Malaysia diarika atlet ke ulih menang. ISN dan peringkat KBS aturlah supaya atlet-atlet ini dapat diasah untuk menjadi juara di peringkat yang lebih tinggi lagi. Kita tidak mahu jadi jago kampung saja, bagus menang di peringkat negara saja. Tapi atur supaya Malaysia mendapat harum namanya di pesada dunia. Datuk Seri Abdul Karim mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti bejadika bilik penyiaran enggau bilik media ba Petra Jaya di Kuching. Iya dipinta ngenang prestasi atlet Malaysia ke diatu enda mujur bulih midul emas ba Sukan Olimpik Paris. Nya alai Sukma diperati nyadi siti pelasar ke chukup manah alai ngiga bakat baru Malaysia. Ngenang pekara bukai, lebih 3,000 iku volunteer Sukma ke-21 Sarawak 2024 sedia bejalaika pengawa ba semua 50 bengkah palan alai bepekit di serata Sarawak. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang, Datuk Gerald Rentap Jabu madahka sida tu udah ngulu 11 siri kursus nyengkaum nyadi first responder mantu raban pengerai. Iya ke mega Chef di Mission Sarawak berasai gaga meda semangat raban nembiak Sarawak ke nyadi volunteer ba pekit sekali tu ti udah nerima lebih 12,000 iti peminta. Ini menunjukkan people are very responsive lah dan suka ingin semangat untuk menolong. Itu yang paling penting lah untuk kita orang Sarawak ni. I think that's one thing about us lah. Dan kita tengok ini semua campur aduk lah, semua apa bangsa di Sarawak pun ada semua. So that's one thing good about us. So kita mengharapkan ini menunjukkan perpaduan kita yang ukuh, kuat dan memberikan semangat yang lebih. Iya mansutka jaku tu ba pengawa begempuru bala volunteer M Here We Go Sukma 21 Sarawak 2024 ke diatur ba Kompleks Belia Sukan di Kuching. Raban volunteer tu mega dilalau enggau jaku ti ngasuh sida bejalaika pengawa enggau chukup manah ngagai bala temuai ke bisi datai meda Sukma ke-21 tu. Karnival Alam Kita nyadi pelasar ti beguna kena ngelakuka enggau ngangkatka pemereti ati mensia mayuh pasal atur pengawa ti meruan kelimpah negapka agi kerejasama Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Rampa Menua ti Meruan, NRES, begulai enggau raban pemegai taruh Opis Menteri. Sapit Menteri Pengeraja Asal enggau Rampa Menua ti Meruan, Datuk Seri Huang Tiong Sii madah, karnival tu nyadi siti komitmen Perintah Madani enggau NRES kena nentuka pengeraja asal meruan bisi ungkup rebak dudi hari ila. Iya madah langkar polisi Malaysia Madani iya nya bekaul enggau pengawa NRES nyadi sebuah opis menteri ti diberi tangkup pengawa ngemataka mayuh macham portfolio ti mungkur pengawa ngatur pengeraja asal enggau rampa menua. Oleh itu, NRES telah mengambil langkah untuk turun padang bersama jabatan dan agensi serta pemegang taruh utama melalui kuartal karnival ini dengan matlamat memupuk nilai-nilai budaya hijau kepada masyarakat dan meningkatkan literasi kelestarian alam sekitar orang awam. melalui kempen Gaya Hijau itu, eh, Hidup Hijau yang telah dilancarkan oleh NRES awal tahun ini. Ku iya, ngatur karnival tu mega meri awak alai NRES ngulihka input enggau timbal ba rengkat baruh sekali kena ngangkatka pemanah pengawa opis menteri enggau opis-opis sereta agensi ke dipegai iya. Pengawa ngatur program tu nyadi kelai komitmen opis menteri ti begunaka sukung enggau timbal ari semua peranak menua nya kena nambahka tikas pemereti ati mensia mayuh pasal pengawa pengidup ti gadung sereta meruan ti ulih diiri ba renggat raban bansa. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika Karnival Alam Kita 2024 ba Dewan Sentral Sarikei. Ba jeman digital ti udah canggih diatu, pelajar dalam bidang sains, teknologi kejuruteraan enggau matematik tauka STEM diperati beguna bendar di Sarawak. Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk Seri John Sikie Tayai madah, pelajar STEM nyediaka pengelandik ti beguna baka runding ti kritis, mutarka penanggul sereta penau ngaga analisis data ke alai pengelandik tu beguna bendar kena napi pengawa ke majak mar sereta berteknologi tinggi. Dimensi kita sekarang ini dia penting untuk kita memberi penekanan kepada pendidikan STEM, ha, yang merangkumi sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Maka pendidikan STEM bukan sahaja membekalkan pelajar dengan kemahiran asas dalam mata pelajaran ini, tetapi juga untuk memupuk kemampuan kita untuk berfikir secara kritikal dan penyelesaian masalah dengan pendekatan yang lebih kreatif. Dan sekarang adalah pada zaman yang serba canggih. Eh? Kemahiran STEM sangat relevan dan memberi kelebihan besar dalam bidang kerjaya nanti. Iya mansutka jaku tu maya pengawa nutup bengkel kecemerlangan SPM enggau Karnival STEM tingkatan 1, 2 enggau 3 ke diatur ba SMK Tatau kemari. Iya mega ngansak bala apai indai ngambi bejalaika tangkup pengawa ti beguna kena nyukung pelajar STEM ngena chara ari ti nyediaka palan alai belajar ti menyana agi sereta sukung mansutka sanding penemu. 25 iku nembiak Pom 5 ari aliran sains tulin enggau 50 iku nembiak ari aliran sains sosial bisi enggau masuk program nya. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kita ke pagi tu, Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Enggau tu aku Monica Gary madah kediri mupuk dulu.